Mejuah-juah man banta kerina si Moria, baik kita si pulung i bas ingan enda, bage pe kita si rumah. Mari dage, i bas wari enda kita ngelakoken PA secara gabungen setiap bulanna, e maka kita radu ras ngelakoken secara rekaman i bas YouTube. E maka, harapen kami, mari dage sipersiapken pusuh ras ukurta i bas ngikuti acara enda, gelah siikuti alu hikmat banci kari sidat luahta mulih, dingen alu bage erpengendes kita man Dibata gelah perdalanen acara enda, mulai pemenana seh kari pendungina banci erdalan alu mehuli. E maka, mari dage radu ras kita muji Dibata arah ende-endenta 302, siendeken kari ayat 1 ras ayat 2. Sipebulat ukurta ras kita ertoto. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ilebuh kami Kam paksa enda, Tuhan, sebab igejapken kami kegeluhen kami Kam si madasa, Tuhan. E maka, khususna sekali enda kami erbahan PA Moria secara gabungen, Moria Runggun Simpang Marindal. O Bapa, Kam Bapa si njujurisa pemenana seh pendungina, gelah banci kari erdalan alu mehuli. Bage pe toto kami kerna pandita kami De Ginting. Ia kari si nuriken terdahun kerna kataNdu man kami, Tuhan, kerinana. Bahanlah enda, Bapa, banci ipakeken kami, banci idalanken kami, banci rusur menjadi pegangan hidup kami i bas kegeluhen kami si gedang-gedang wari. O Bapa kami si ni Surga, i ja pe kami tading kerina Moria, Tuhan, kami sebagai nande. Tetap kami isampatiNdu dingen ikawaliNdu dingen iajariNdu, Tuhan. Sebab bas Kam ngenca lit kemalemen ate e, Bapa. E maka sampati kami si gedang-gedang wari, Bapa. Gelah alu bage ngasup kami ndalani kegeluhen kami si erbage-bage lit mungkin pergumulan hidup kami. Tapi adi ku Kam kami ernalem, adi ku Kam kami erpengendes, maka dat kami serpangpulah i bas Kam nari, Tuhan. O Bapa kami si ni Surga, kai dalanna kami maka bagenda Moria, Tuhan? Sebab i bas COVID-19 lenga dung, Tuhan. E maka i bas si e, Tuhan, pegegehi kami kerina. Pedauh kal COVID enda nari bas kami, Tuhan, mbiar kal kami. Tuhan, ajari kami tetap ndalanken protokol kesehatan. Ula kami, Tuhan, melantar. Tetap tetap kami iajarindu alu kuasa KesahNdu si Badia. Gelah alu bage Tuhan, tetap kami sehat Tuhan. Enda me Bapa, mendeng kami ku Kam. Kerna kepengurusen Moria, mulai ketua seh seksi, baik bas runggun bage pe sektor, bereken kami kerina komunikasi i bas si mehuli Tuhan. Gelah kerina dahin-dahin Moria Tuhan, banci terlakoken alu mehuli. Enda me kami Tuhan, ampuni Kam kami arah dosa si ibahan kami, gelah metunggung kami tetap erlebuh ku Kam. Arah AnakNdu Tuhan kami Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Siman Ogen, Kuan-kuanen 3 ayat 27 seh 35. Asa bancina bahanlah mehuli man kerina kalak si perlu penampatndu. Ola suruh temanndu nimai seh pagi, adi banci nge isampatindu ia gundari. Ola isurakenndu erbahan jahat nandangi temanndu si balengen. Ia ringan ideharndu janah tek ia man bandu. Ola erjengil la ersebab ras kalak si la pernah erbahan ceda man bandu. Ola mecimberu man kalak si erbahan la bujur, janah ola usih pe perbahanenna, sebab Tuhan ernembeh ate man kalak si erbahan jahat, tapi ibahanNa bujur man kalak si ndalanken si ngena ateNa. Tuhan masu-masu rumah kalak benar, tapi isumpahiNa rumah kalak jahat. Kalak si megajang rukur juru me iban Tuhan, tapi melias Ia man kalak si meteruk rukur. Kalak pentar erbahan ertambah-tambah kap gelarna merim, tapi kalak bodoh ertambah-tambah si erbanca ia mela. Kata Penaruh. Gayang ras Mayang ema dua kalak remaja si ersenina sipemeren. Duana sebekbek atau sebaya. Duana ia ipebelin-belin i kota metropolitan. Sekali jadi i bas liburen kenaikan kelas, duana isuruh nandena ku kuta ndahi ninina. Kidekah libur i kuta, idah ninina biak kempuna e duana, terlebih-lebih tupung rehen kade-kade bage pe anak kuta e, sabap labo asakai si Gayang ras Mayang ku kuta. Si Gayang mbacar erkesehen mehamat mejingkat. Ia nampati ninina aminna pe labo ia beluhsa. Min nterem temanna i kuta e ras peganci-ganci kalak reh ndahi ia mulai danak-danak bage pe si nguda-nguda anak perana. Sabap si Gayang beluh ka rende ras ergitar. Sebalikna si Mayang cuek, perate-ate, man tami-tamin, la nggit ergaul erkuan ras anak kuta e. Riahen akapna ras HP-na, lalap ia jungut-jungut, sebab la lit wifi, ras la lit ingan man si ntabeh, e maka lalap ia mindo mulih man nandena. Bage me kecibal dua kalak anak enda. Selaku orang tua, mbelin kal sura-suranta maka i bas anakta lit biak-biak si mehuli bage Gayang enda ndai. Anakta beluh encibalken diri, ngasup ersosialisasi, bicara ku ja pe ia itamaken. Biak si mehuli turah arah perdalanen, proses nggeluh khususna pembelajaren arah keluarga nari. E ertina orang tua nande ertanggung jawab mereken pengajaren man anakna. Pebagesi pengangkan kerna ogen. Salomo si nulisken kitab Kuan-kuanen ngajarken anak si nguda gelah tetap erbahan si mehuli. Lit telu batang mbelin perbahanen si mehuli rikutken ogenta enda. Janah e ka me si arus iajarken orang tua man anak-anakna. Sada, bahanlah si mehuli man kalak si perlu penampat. Perbahanen si mehuli kai si banci sibahan guna nampati kalak si deban. Penampat e labo arus kerna perkara-perkara si mbelin saja, tapi pe menaken alu perkara-perkara si kitik. Kai pe banci siban rikutken perluna, gelah e maba kiniulin man kalak bage pe man banta. I bas erbahan si mehuli, ula rahan-ahan, ras ola tertarem-tarem. Adi banci, gundari isampati, mislah isampati. Ula suruh temanta nimai, sebab labo lalap lit kesempaten guna nampati. Geluhta e me kesempaten guna erbahan si mehuli. Nterem kalak si tertaban, susah, menderita, ras merluken penampatta. E maka, jadi pasu-pasulah man kalak si deban. I bas nampati, erbahan si mehuli, banci saja la ibalas alu si mehuli. Banci saja ilasamkenna. Amin bage gia, ula ngadi erbahan si mehuli. Sebab perbahanen si mehuli mereken kemalemen ate man si ndalankenca. Si peduaken, geluh dame dingen siperiahen ras kerina jelma. Salomo ngajarken gelah kerina min ngasup erteman dingen siperiahen ras ise pe. Ula kal ibahan rancangen si jahat ntah pe curiga nandangi kalak si deban. Si e ncedai hubungenta ras kalak si deban. Si perlu ikembangken e me erteman ras njagai hubungen si teken sada ras si debanna. Si peteluken, tetap nggeluh i bas kebujuren. Geluh bujur i bas si kugapana pe, la lit sura-sura erbahan si jahat, apai ka cemburu man kalak jahat. Lit kalak morah atena nandangi kalak jahat. Nina i bas ukurna, "Engkai maka joren kegeluhen kalak jahat, asangken kalak bujur, seh maka lanai iakapna meriah geluh i bas kebujuren?" Inget maka Dibata si ertaktak nandangi kalak jahat. Kalak si mehuli ras nggeluh i bas kebujuren ipasu-pasu Dibata ia, rikut pe jabu ras keluargana. Jabu e me bagin penting ntah pe sentral i bas kegeluhen manusia. Ku je me itamaken Dibata pasu-pasuna. Tuhu malem ate si erbahan si mehuli. Pengkenena, Gayang si ngasup encibalken dirina ras Mayang si la ngasup encibalken dirina. Melala jadi perbeben orang tua. Bage pe mbue denga masalah-masalah i bas pergaulen anak si nguda, umpamana, kurang ngasup bersosialisasi ntah pe blocking sosial. Ia nggeluh ergaul, tertutup, pemela, rianen akapna sisada i bas kamar, senangen ia nggeluh sisada ras nggeluh guna dirina jine. La mora, tapi kurang tata krama nggeluh. Ngerana la erkesehen, la mediate, kurang ngergai kalak si enggo metua ras kurang mehamat. Terlibat i bas penakit sosial, rubat-rubat, ntah pe tawuren. Penyalahgunaan narkoba, seks bebas, perilaku si la mehuli si debanna. Arah bahan PH-nta enda, Moria perlu ngangkat ras ngajarken man kerina anak-anakta, gelah ietehna si mehuli ras ngasup ia erteman ntah ergaul ras kalak si deban. Mekuah ate anak e la ngasup ercibalken dirina i bas pergaulen. Tertekan ia i bas inganna si mbaru. Banci jadi mbue potensi anak, tapi la teridah, tah pe tenggelam. Erkiteken la ia beluh ercibalken dirina. E maka penting kal Moria meteh uga kin pergaulen anak si mehuli ras ngajarkenca man anak-anak. Kerna lit piga-piga hal anak-anakta perlu iajari. Sada, orang tua jadi ikuten, ntah pe role model man anak-anak i bas ngaloken perbahanen si mehuli. Alu bage banci ka ia ngikutken uga ia engkelengi ras mehamat man kerina jelma. Erkesehen adi ngerana, bacap, mediate ras megermet nandangi kalak si lit i bas kelewetna. Ula rahan-ahan i bas nampati teman. Dua, ajarken kerna kebujuren. Turiken maka i bas doni enda tetap lit si bujur ras si jahat. Amin bage gia, tetaplah nggeluh i bas kebujuren. Kalak bujur pasti ipasu-pasu Dibata, e maka ula morahi perbahanen kalak si jahat. Telu, pengajaren e la arah kata-kata, tapi si utama kal arah perbahanen kita. Encidahken kekelengen ras ngasup ngergai anakta asa patutna. Labo sempurna perbahanen orang tua. Tep-tep orang tua labo kuh i bas ngajarken anakna, tapi kekelengen ergegeh namburi kesalahen. Empat, bereken kepercayan man anak-anakta guna ergaul ras kalak si deban, alu tetap dampingi ia i bas pergaulenna. Melala orang tua la mere anakna ergaul, i rumah saja isuruhna, ras ilengkapina fasilitas. Ula arapken anakta ngasup errelasi alu mehuli, lit pengalamenna ergaul. Ijinken anakta ikut i bas acara-acarana, umpamana pesta ulang tahun, nonton TV, nonton bareng, ras si debanna. Tapi ope siik, sieteh ise temanna, ras kai kegiatenna. Ingetken ia, uga kin pergaulen si mehuli. Lima, pertotolah. Kita lalap kerna anak-anakta, termasuk pe i bas pergaulen. Mejuah-juah, salom, salam sehat man banta kerina, terkhusus man bandu Moria si ikelengi Tuhan Yesus Kristus. Teksta ras bimbingenta sekali enda tangkas kal kuga kita ras anak-anakta mpraktekken nggeluh bas doni enda, praktek dalam kehidupan sehari-hari. Jadi, adi teksta kepeken situhuna ngingetken kita siapa kita. Siapa kita ini, adi pastina adi sijawab kuan-kuanen, e me kalak si pentar. Engkai maka kita jadi kalak si pentar? Erdandanken kalak si kemalangen man Dibata, kalak si kemalangen man Dibata, dat sa kepentaren. Bena-bena kepentaren, e me nggeluh erkemalangen man Tuhan. Ertina kai? Ingetken kita enda adalah kalak si rembak ras Dibata. Secara status, kita enggo ipekuanak Dibata jadi anak-anakNa si kerajangenNa. Si perlu sigarisbawahi ma ge kin. Tapi sebagai anak-anak Dibata, bagi si ingetken rusur, oratna min ndai kita enggo i surga. Tapi faktanya, realitanya kita bas doni enda denga. Oke, ma ge kin. Jadi engkai maka pediat Dibata kita bas doni enda, em sekali enda bahanta enda perluna. Gelah i doni enda kita menjadi aron Dibata, kai si gelari kita rusur, maba pasu-pasu. Maba pasu-pasu i bas kegeluhen enda nge. Jadi, kita anak-anak Dibata, si kerajangenta situhuna enggo dungi Dibata. Enggo ijayangna kita, enggo cukupina. E maka itamakenna kita bas doni enda, raduken anak-anakta, guna naksiken ia maba pasu-pasuna. Alu bage, istilah bimbingenta, la banci lang beluh kita ncibalken bana. Beluh kita ncibalken bana. Bagaimana bisa kita tampil dengan baik i tengah-tengah kegeluhen masyarakat doni enda? Teks ndai enggo ndai sinen arah bimbingen, kepeken kita si kemalangen man Dibata, Dibata enggo njayang si kerajangenta. Jenari kita maba pasu-pasuna, alu bage, arah geluhta tidak lagi fokus kepada diri. Tapi justru kuga maka jadi pasu-pasu man kalak si deban. Nen ayat enda kerina, e kerina adalah ayat uga kita mpesikap si kerajangen kalak. Janah situhuna em si ilakoken kai ndai bas pembuka, dua anak si jadi contoh ndai ban penggelar ilustrasi ndai. Gayang ras Mayang, oke, kin. Gayang sudah berpikir apa yang bisa kubuat untuk di mana aku berada. Kutangku enda, kuta rumah niningku enda, i tengah-tengah pergaulan i kuta-kuta enda, kai banci kubahan man kalak, erban sa meriah. Talentana ergitar, carana ngerana, uga berkenan man kalak, e lakokenna. Itulah sebenarnya orang yang menjadi aron, menjadi teman sekerja Allah, bawa pasu-pasu. Tidak lagi berpikir bana, ma ge kin. Sementara Mayang ndai isinen, situhuna e kapen. Ngukurken bana. Mana wifi-ku? Ya, aku jangan diganggu lah. Ini kok nggak berkenan bagiku. Makanan kok nggak ada enak di sini. Oh, orangnya kok kolot kali. Dia berfokus pas dirina. Situhuna erbangsa la berkenan dirina nandangi kalak si deban, kalak pe akhirnya bagi kita ndai justru la senang man bana, konsekuensina kai? Dia sendiri menjadi stres, merasa tertekan, ingin pulang cepat, bage kira-kira, bage kin. Alu bage, kepeken secara gendek maka anak-anak Dibata, bage me kita ras anak-anakta, maka sikerajangenta enggo Dibata ndungisa, ia ncukupkenca. Lanai kita perlu rukur uga maka si sekelilingta situhuna ncukupken keperlunta, Dibata ncukupkenca. Kita berpikir sebagai anak Dibata, uga aku maba keriahen, uga aku maba kemalemen ate, uga aku maba pasu-pasu man sekeliutku. Begitu sebenarnya kan. Dan ketika itu dilakukan, ternyata seperti pengalaman Gayang tadi, maka kepeken justru talentana ergitar pasti tidak akan hilang, malah meningkat. Janah adi sinen pergaulan i kuta-kuta misalna, adi rukur kita kai nari banci kubahan man sekeliutna, ada potensi dirinta tergali, adi nai turi kuta-kuta, adi rukur kita kai banci man kalak erguna aku, akhirnya kita belajar. Apa itu, mengasah alat-alat kerja di ladang. Enggak semua bisa itu. Enggak semua bisa. Tapi kita berpikir, gelah erguna kal pagi aku bas aronku, erlajar kita nggarut, nggarut ndai. Akhirnya apa? Akhirnya dicari orang kita. Ya, di nggarut si anu suruh katanya. Artinya apa? Ketika kita berguna bagi orang, justru kita meningkat potensi dan talenta kita mulih, bage kin. Bage kepeken perulihenna. Bage dage man anak-anakta ndai man si inget kita enda, maka kita anak-anak Dibata, Dibata si ncukupken kita, ras kita maba pasu-pasu. I bas kita maba pasu-pasu e me, kita menampilkan diri, menempatkan diri dengan bijak, ralo man kalak si deban. Janah paksa kita ralo man kalak si deban, situhuna semua potensi dirinta lagi tergali dengan baik, seh maka tambah kuarina, reh buena banci mehuli man kalak, seh maka bagi tugas panggilenta ndai, kita enggo tersehi sura-sura Dibata, bage kin. Jadi, meteh uga pergaulan anak si mehuli nina ndai, situhuna beranjak dari prinsip hidup bahwa kita tidak lagi berpikir untuk diri kita, la egois, bage kin, apalagi kita makhluk sosial. La banci kita metunggung nggeluh bila erteman. Jadi berpikirlah untuk kebaikan orang lain, dan ketika itulah maka Tuhan tetap menambahkan kebaikan-kebaikan man dirinta. Jadi, e me ajarken anak-anakta enda adalah ula egois rukur, tapi ingetlah maka ia anak-anak Dibata, ras itamaken Dibata denga bas doni enda, gelah maba kiniulin man kalak si deban. Paksa ia maba kiniulin man kalak si deban rukur ia, situhuna jem ia tampil. Bahasa Corona. Tampil, oke, berkenan ya, berterima. Nah, tampil nina e, la kal tampil si anu ndai, bas jabuna ni artina nggak diterima ya. Jadi tampil nina e, labo tampil, nampil bukan maksudnya. Atan, atan, tampil e atan di tengah-tengah masyarakat. Dan sekali lagi, justru itu yang justru menaikkan kualitas kehidupan kita. Erbuena kita erguna man kalak si deban, semakin kita berterima, Tuhan juga akan menambahkan kebaikan-kebaikan yang bisa kita pakai untuk membawa berkat ku sekeliutna. Jadi, perlu kuakap jadi kesimpulenta ras-ras, bage gia terdauhen mari sidiskusiken bahan penganta ndai bage pertuanta. Bujur man pendeta, si enggo banci ngelintahken kerna bahan bimbingenta wari si enda. E maka seh kita ku bas diskusi. Diskusinta lit dua, nina bagenda, turiken uga kin pergaulen si mehuli rikutken kitab Kuan-kuanen si jadi ogenta enda ndai. Dua, turiken pengalamenta i bas ngajari anak-anakta kerna encibalken diri bas pergaulenna. Ya. Nomor sada, man bandu ndai Ketua Moria Runggun, persilakan. Bujur, i bas wari si sendah kita erbahan PA gabungan, enda lit penungkunen i bas bahan diskusita bas wari si sendah, nina turiken uga kin pergaulen si mehuli rikutken kuan-kuanen si jadi ogenta enda ndai. Tuhuna i bas pengogenta wari si sendah si enggo ndai oge sekretaris, enda enggo jelas kai-kai saja si mehuli si rikutken i bas kuan-kuanen. Si pertama lebe jenda, ioge kami e me nampati kalak si deban. Jadi, i bas kegeluhenta, kita harus nggit nampati kalak si man sampaten. Jadi, adi sidah temanta si man sampaten, sisampatilah, ula terkari-kari. Jadi, kap momon bas kegeluhenta perlu siakap kalak sisampati, tapi kari-kari bage. Tapi i bas pengogenta bas wari si sendah, mislah sampati. Sipeduaken, ula ersura erbahan jahat man teman sibalengen. Nah, jadi, biasana kita rusur ada mon-mon kai negative thinking man kalak si deban. Ah, kari bage ku man sada, bage ka kari man bangku, ntah pe lit pemikiren-pemikiren si jahat si ban man kalak si deban. Jadi enda ula lit sitik pe bas ukurta erbahan ntah pe ersura-sura jahat nandangi kalak si deban. Si berikutna, ula erjengil nina bas pengogenta bas wari si sendah, ula erjengil ras kalak si la pernah erbahan ceda ukurndu. Nah, jadi, ula rusur sisubuki kalak gelah ia erbahan si la mehuli man banta. Padahal ia ndai enggo mehuli ukurna man banta, tapi erkiteken lit negative thinking ntah pe pemikiren si la mehuli bas ukurta, nggit kita erjengil ras ia atau pe berdebat hal-hal yang tidak perlu. Si berikutna nina bas pengogenta, ula cemburu man kalak si erbahan kejahaten. Bagi bas pengogenta ndai jelas lit memang pemikirenta, kalak si erbahan kejahaten mehuli kegeluhenna. Nah, ia uga maka jahat pe ia, banna pe si la mehuli, tapi sikap kegeluhenna. Sementara aku, enggo kuban si mehuli, la jore kegeluhenku. Bage, lit usur pemikiren bage bas kegeluhenta, maka mon-mon lanai kita nggit erbahan si bujur, lanai kita nggit erbahan si ngena ate Dibata, perbahan si idah kalak si jahat ndai, kalak si la payo perbahanenna, mehuli kegeluhenna. Si berikutna si banci kujelasken ka jenda, e me ula meganjang ukur. Jadi, adi kita la meganjang ukur, tentu Dibata pe nggit engkelengi kita. I bas kegeluhenta enda sicidahken rusur man anak-anakta. Gelah anak-anak kita me contoh man anak-anakta, gelah anak-anakta pe banci ngikutken kai si sesuai ras bahan temata bas wari si sendah. Jadi enda sitik i bas aku nari, bujur. Bujur, terima kasih kita sebagai kumpulan nomor 2, man bandu, PDD. Bujur, jenda nomor 2, turiken pengalamenta i bas ngajari anak-anakta kerna sibaken diri i bas pergaulenna. Jenda turiken kami kerna pengajaren kami i bas pribadi keluarga kami man anak-anak kami. Si pertama lebe tandaina ise bana bage. Jadi, erpengendes ia man Dibata je tandaisa ise bana bage. Sebab di pergaulan i darat, kita tidak bisa 24 jam mengawasi anak-anak kita. Jadi, ia metehsa uga pergaulan i darat, ras ise si banci temanna si akapna bage. Jadi, arah pengalaman kami, kataken kami man anak-anak kami, siapapun yang kira-kira teman kita bisa dijadikan teman, bertemanlah. Jangan memandang itu dia orang kaya, orang miskin, orang apa, yang penting bisa jadi teman dan menjurus ke sisi positif. Jadi adi perlu si man sampaten, sampati. Sebab adi man sampaten enda tidak memandang siapapun. Jadi kuidah telu anak kami, teluna banci dengalah kataken bage ngayak gundari, mudah-mudahan seterusnya. Kami tidak memilih itu anak perempuan, anak laki-laki, semua ada tanggung jawabnya. Kami telu nari ngenca rumah, aku diberu, duana dilaki. Pekerjaan kami bagi, walaupun dia anak laki-laki harus mengerjakan pekerjaan perempuan. Pagi-pagi apa tugasnya, siang apa tugasnya, malam apa tugasnya. Jadi, cuman sada pemindonna, "Jangan aku suruh di luar, Mak," nina. Maksudnya apa? "Jemur kain." "Oh, enggak, Nak," niku. "Malu ditengok orang," nina. "Ya udah, nggak apa-apa," niku. Jadi, dilaki diberu seri pengajaren kami. Jadi, reh niku pe man bapa tengah jabu, kita harus jadi contoh niku. Contohnya, kai pe si dahiken kita harus sesuai dengan apa yang kita perbuat, apa yang kita katakan sama anak-anak. Sitotoken anakta gelah i japa pe ia tading, jadi contoh ras ngena ate Dibata perbahanenna. Ras jenda pengalaman pribadi kami bagena, jadi si pertama, si intina beluh ia nandai ise bana bagi. Jadi arah perbahanenna, arah pergaulan ras kalak-kalak, jadi itandai kalak bahwa ia anak Dibata. Bujur. Kami simpulkan pendeta lah hasil diskusi tadi. Bujur, enggo cukup luar biasa kuakap arah diskusinta menolong kita. Janah teks tapi memang cukup praktisnya untuk dilakukan. Uga pergaulan si mehuli megiken, tapi secara bahasa teologi dari si belas kita ndai kerina, sekali nari si kami maka arah panah kehidupanta bukan lagi ke diri kita, tapi keluar dari diri kita, uga mehuli man kalak si deban. Konsekuensinya apa ini? Maka nyatalah dunia ini luas, tinepa Dibata megiken. So, asal sibalikken arah panah kegeluhenta, dunia ini menjadi sempit. Bagi Mayang ndai, i Jakarta ngenca tehna ingan tading. Tama ku Sugihen, enggo mis, lanai ikatna inganna bage. Kenapa ini? Karena dia berpikir kepada dirinya. Jadi, secara praktis kuakap ndai, ya, contoh bas jabu ndai enggo bereken temanta, Morianta kerna si enggo cukup baik kuakap. Bage em silakoken man anakta enda, ya. Sekali nari, hidup kita ini adalah hidup yang sudah diberkati Tuhan, dan Tuhan sejak menjadi ulu kerina kebutuhenta, kita enda menjadi alat Dibata necarkensa. Itulah prinsip kita bergaul dengan orang lain. Kai banci mehuli kubahan? Kai banci mehuli man kalak si deban? Kai banci kusampati? Itu menjadi pertanyaan-pertanyaan tadi. Ras alu bage tambahken Tuhan man banta kiniulinna. Jadi kedaten kita nggeluh erkemalangen man Tuhan. Jadi contoh ndai keluarga si enggo mempersiapken anak, ya, cukup luar biasa, ya. Maka kita pe orang tua, ulanai sebenarnya geluhta enda dengan kecurigaan-kecurigaan, bage kin enda, ha? Ndarat kari anakku enda, atau gua kari, bukan. Anakta e, kebenaran ia baba pasu-pasu. Sama dengan hari ini kita menjalankan protokol kesehatan. Bukan keegoisan kita pakai masker sebenarnya. Tapi supaya kita menjadi berkat, ula jadi pinakit man kalak si deban. Akhirnya, sehat kita. Sebab sijalanken 5M protokol kesehatan dengan baik, bage kin enda. Labo ban biarta, jadi kita nggak jadi picik, bage kin. Ngerukur kita guna kiniulin si deban, enggo terjaga kesehatan. Jadi prinsip pergaulan dage bagi si diskusi kita dah. Dibatalah masu-masu kita, mari dage sibabai anak-anakta, baba pasu-pasu keseluruhnya tek kita. Tampil ia i bas kegeluhen i ja pe masyarakat idapetina, doni enda jadi doni si mbelang, labo doni si sempit man anak-anakta kerina. Amin. Bujur. Amin. Bujur. Maka i bas en silanjutken kita lakoken persembahen, abis e sipuji ka Tuhan, arah ende-endenta 343. Siendeken kari ayat 1 ras 2. 343. sikerajaken kami, o Bapa si ni Surga. Enggo ipekuanakan kami jadi anak-anakNdu, sikerajangenndu kap kami, Bapa. Oratna kami tading bas Kerajaan Surga si rasa lalap, tapi itamaken Kam denga kami nggeluh bas doni enda. Idah kami sura-suraNdu, Bapa, gelah bas doni enda kami jadi saksiNdu. Tangkas tergejap man kami bas si e pasu-pasu simpar arah kerina dampar kegeluhen si bentasi kami, dahin si dahiken kami. E maka malem ate kami, Bapa, katari paksa pe banci kami cidahken simparna keleng ateNdu e. Janah paksa enda kami ngataken bujur lit kesempaten mereken persembahen. Jadi dage kemulian gelarNdu, kiniulin gerejaNdu guna nehi sura-suraNdu, terkhusus i bas persekutuan kategorial Moria. Jenari Bapa, i bas paksa enda secara khusus ertoto kami ku Kam. Sue ras kataNdu si ialoken Kam mi wari enda, gelah min kami kerina terkhusus anak-anakNdu Moria, ngasup ncidahken kegeluhen si jadi usihen, role model. Nandangi anak jabu, nandangi sekelewet. Kuga banci tampil beluh ncibalken diri, ncibalken bana i bas doni enda. E me alu tetap ngukuri kai banci mehuli ilakoken ku sekelewet. Sebab e kap sura-suraNdu man kami, i bas kami enggo ipasu-pasu Kam. Gelah pasu-pasuNdu e seh ka man kalak si deban. I bas bage dia atan kami bas kegeluhen enda, Tuhan, meriah iakap kami. Janah ngasup ka kami mbabai anak-anak kami pe, guna ndalanken orat nggeluh si sentudu peratenNdu, gelah anak-anak kami pe ngasup ka ncibalken diri sue ras si ngenaNdu i ja pe ia ringan, Tuhan. E me alu rukur ia kai banci banna mehuli bas kegeluhen enda man sekelewetna. La ia egois, ras la ia rukur picik, tapi banci ia jadi alatNdu mbawa pasu-pasu ku belang-belang doni enda. Janah kami pe la aru ate kami, i ja pe anak-anak kami ringan, sebab ia nggeluh rembak erkemalangen man baNdu. Bapa si ni Surga, pasu-pasu Kam dage pengajaren kami man anak kami, terlebih pasu-pasu Kam anak kami i tengah-tengah kegeluhenna i ja pe ringan, ngasup ia dage ncibalken diri. Bapa, i bas paksa enda totoken kami gelah perdalanen gerejaNdu banci tetap bagi si ngena ateNdu i bas kondisi-kondisi khusus enda. Janah PA kami berikutna pe endesken kami ku bas tanNdu, tetap atanken kami, bereken semangat man kami kinirsadan arih guna mpermuliaken Kam arah PA kami, amin ialoken kami secara khusus denga. Jenari Bapa, i bas paksa enda, ertoto kami ku adep-adepenNdu kerna piga-piga kekelengen kami si lit i bas terganggu kesehatenna. Nande Epan Pandia, orang tua kami, nora diaken kami, e me Nande Rolince Sembiring. Bage pe anakNdu kekelengen kami, Bapa Elvia Tarigan, Tuhan, si secara intensif irawat denga i Rumah Sakit Columbia Asia. Mari Bapa, pepalemken anakNdu enda, pasu-pasu Kam kerina si ilakoken man bana. Nande Coki Tarigan. Janah inget kami secara khusus pe teman kami si ngelayani Kam tetap i tengah-tengah kegeluhen gerejaNdu, termasuk pe bas Moria. KembaNdu diaken kami, Nande Erwinsius Tarigan, si piga wari si lepas lit insiden si jadi bas kegeluhenna, seh maka tangkel pinakit bas daging kulana, Bapa. Tuhan, asa gegeh pengasupen enggo isehken tambar tindaken man bana i perawaten. Maka i bas si e kerina endesken kami ku bas tan kuasa kekelengenNdu, ipasu-pasu Kam, pepalemken ia, Bapa. Gelah malem ia jenari tinangina kari labo lit cinengga atau hal si la bagi ukur kami, tapi pulih bagi keadaan si mula, e kal keten ate kami. Janah i bas bage dia tetap bereken semangat man bana, Bapa, meriah ukurna. Kai pe nampati ia pedas malem i bas pinakit nari. Bage pe kekelengen kami Nande Siriahna, Nande Kezia, Bapa Jopiardo, Nande Jopiardo, Bapa Elkana, ras i bas paksa enda secara khusus pe ate kami erlebuh ku adep-adepenNdu kerna kekelengen kami Nande Angga, si berencana ndalani proses operasi guna nantangi pinakit i bas daging kulana nari. Pasu-pasu Kam persiapenna, janah bereken semangat, pulai bas karun ate, tangkas man bana maka proses e idalani, e me guna nantangi pinakit. E maka la lit kebiaren-kebiarenna, la kote dage gulana. Janah endesken kami pelaksananna kari, dokter, perawat, alat-alat ras kerina si butuhken. La lit terkendala, la lit si kurang, semaka erdalem alu mehuli, buahna sehat kekelengen kami enda, endesken kami ku bas tanNdu. Bage me Bapa, kerina perdalanen kegeluhen kami, sehubungen ras pergumulen kami genduari enda virus COVID-19. Kawali kami, Bapa, gelah ula terkena pinakit. Pasu-pasu Kam i bas kami ndalanken protokol kesehatan, janah pasu-pasu Kam proses vaksinasi si dalanken gelah berhasil dengan baik. Bage pe pergumulen-pergumulen kami si deban, endesken kami ku bas tanNdu saja. Terusi kami dage geluh pendahin kami, Bapa, i bas keleng ateNdu, baba pasu-pasuNdu kami, tek kami, jem Kam kami, la juru kemalun kami enda. Enda dage pingko-pingko kami enda, pertoton kami raduken persembahen kami. Isehken kami man baNdu i bas Tuhan Yesus Juru Selamat kami, si enggo ngajari kami pe ertoto, ning kami meras-ras ertoto. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu pebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi i Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si sendah. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak. Ola min kami baba Kam bas percuban, tapi olangilah kami dari si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndegan-ndeganna. Amin. Ya, bagenda me acara PA-Gabungenta i bas bulan enda. Jadilah kita tetap maba pasu-pasu man kalak si deban, alu bage tersun sura-sura Dibata i bas kegeluhenta, dingen tetap kita erkemalangen man Dibata, alu bage tetap kita ndalanken protokol kesehatan. Artinya bagi kata pendeta ndai, tadi kita sudah pakai masker ya, masker itu sangat berguna. La kita gampang flu ya, kalau ditutup ya. Jadi marilah kita tetap menjalankan protokol kesehatan, setelah kita sehat, dingen ermulia Tuhan i bas kegeluhenta. Bujur. Oke.